J'ai appris à m'accepter, avec mes défauts, avec mes qualités, avec mes folies, avec ma féminité, mais surtout avec ma vulnérabilité. J'ai accepté que je ne pourrais jamais plaire à tout le monde. J'ai compris que mes imperfections étaient des forces, que mes échecs étaient des bénédictions, qui m'ont aidé à grandir et à être en fait humaine. Dès que je me suis acceptée, je me suis aimée. Pas de façon prétentieuse, non, de façon humble. Car j'existe et je n'ai pas envie d'être qui que ce soit d'autre que moi. J'ai aussi appris l'importance d'aimer et de respecter les autres et de savoir distinguer ce que l'on peut contrôler de ce que l'on ne peut pas contrôler. Je ne peux pas choisir pour les autres. Je ne peux pas contrôler leurs décisions, mais je peux contrôler mes réactions.